with Hershey. Come on, guys. She'll warm up. Miren esto. Come on, let's go. ¿A qué hora son ahorita? You want to use your yolk eyes? ¿A qué hora son ahorita? 2:14. A las 2:14. Tenemos frío, tremendo frío. Wow, Y luego el hombre que no quiere agarrar. Bueno, ya. come on. Ya bajamos hasta la entrada. Porque más arriba no podíamos quedarnos. Más que nada por el parqueadero, que el policía no nos deja estar allá. Entonces nos venimos ya hasta la entrada. Aquí ya no, como miran, ya no hay mucho hielo. Ok. Wow. Y no, y te saben cuál. Ryan, put your hands in. Todos traen la nariz rojos. Yeah, it's just warm. Put your hands in the fire. You look like one of those cartoons that look so sweet that even the nose is red. Hey, the turbot's gone. Let's go. Get it. Hey. Hey. Uy, yo estoy congelándome. What table? Oh, no, we have the fire now. Doesn't matter. Put it out. Switch it. Move it, guys. You know how hard it was for us to get the fire on and then you want just to turn it off? Estamos haciendo un tota de tamales. Yeah, but this is cooler. ¿Quieres salir? ¿Quieres salir? Cool. ¿Quieres salir? I feel so happy. No, ¿Sí? no estamos. ¿No? We need to go camping. Ok. Mi torta de tamales. Tamales está comiendo. Camping. Temblando. Sleep Mucho over frío. during the night. In the cold. Bueno, se ve rico. Ahorita me hago uno. ¿De qué es esto? ¿De qué es esto? ¿Este tamal verde? Oh, de raja. Ay. ¿De raja? Sí, mira. Esto me lo voy a comer yo. Ay, vamos a ver si ya está. ¿Tú quieres salir? ¿No? No. ¿Qué estás comiendo? También, tamal. Por eso, y aquí dice queso con pollo. Ay, ya. Voy a tirar el teléfono porque me congelé. ¿Sí? Ahorita Oh, voy. gracias. Here, who wants this bread? Mira. Esto está hasta peleando con el tamal. Cuando estaba haciendo el arroz, Luego sin atolito. Ay, a ver cómo me lo bajo esto. Y ni agua. Y luego con este frío. ¿Tú quieres salir? ¿Quieres ir a la casa? Yo traigo tu ropa para que te pongas. ¿Quieres chamarra? Traigo en el carro. frío. ¿No tienes frío? No, nada más que eso. El hombre no pasa nada. Eso es lo normal. Es que no lo conoces por eso. Es la primera vez. Pásate para allá. Donde se calienta. Vete a calentarte. Lo voy a oler. Ay, huele bien rico. Este que huele feo el humo. No saben. Ay. No, sí la pago porque ya no puedo.